Absence de nuit ensoleillée. Dans les draps propres, l'esprit me démange. Aube matinale met la lumière sur le manque de soleil dans ma chambre. Des croissants de lune ont trouvé refuge sous mes yeux. J'ai la tête à ne pas en avoir. À peine ouvert, les yeux sont glacés à l'écran. Tellement d'images qui font sentir seul. Est-ce que ces gens habitent encore le Québec? Je voudrais les rejoindre, mais j'ai pas la somme. À voir leurs photos, ces blancs-becs ont déménagé dans le sud. Sourire sournois qui me tue. Même sur leurs clichés nordiques, tout est si blanc. On dirait que la noirceur de janvier n'a pas mis son grain de sel dans la neige de leur pays. Moi aussi, je suis né dans le rêve. Pourtant, j'arrive pas à y vivre. Privilège d'être né dans la soie, mes sentiments d'évoluer dans la sous, sans le sous, ça me saoule d'être seul dans mon monde et quand même pas me sentir à ma place. Mais lève la tête, t'es pas le seul à l'être. Vois-tu dans le métro, tous les visages sont froids. North Face, manteau, pourtant la chaleur est loin, comme si dans cette société molécule, les atomes se dispersent qu'à 2 millions de solitudes. Montréal est la plus peuplée des îles désertes. Coincés si près l'un de l'autre, la distance se ressent. Les solitudes sont noyées dans la slotche mouvante. Elles ont des pirogues sous les yeux, des ponts coupés au-dessus des mains. Elles ont le bras droit en exil et des lignes de métro à faire saigner du nez. Des solitudes étudiantes, de nuits blanches et de jours gris, de performances, de pilules, des solitudes, de veines ouvertes d'autoroutes qui frappent le volant comme les murs d'une cellule, des solitudes vieillissantes en périphérie sociale, dans les centres d'hostilité, de solitudes longues durées, des solitudes avec 12 mois de novembre par année qui frémissent frileuses et non pas d'issue mentale à ce frisson contagieux qui profite du manque de tissu social. Le désenchantement glace la peau. Les solitudes courbent le dos. Leurs croyances sont déchues, claustration d'apôtres qui préfèrent le vin au pain en manque de foi. La tendance est à se le détruire. La tendance est à se crucifier ou l'effiger par le manque de chaleur dans le monde. Fatigué d'être soi, déçu d'être stable ou déçu, mais en dessous d'être seul. Grelottant d'un grand frisson de fatigue contemporaine, d'une solitude épidémique dans l'épiderme.